oyo minto riongi mugaba nori nyamira otosibire mugaba nokoreki wonoga igakoimoka igotore chigwadi emerongo ebere ese county ya Nyamira ekerongo imoka nanyora ng'a ebirogo biatanga isirubie chigasi na inje ninje ngotome besa nitagete abantu bane korwe egwadi ya Busamaro abantu babo nyamatuta ande banyore basobisi omunyako imoki amabaga 241 bwemegereri ingo borangerie senetinga ingango kero monto yo kwali gete toro yo kwali kyoru seti na wodi kie otaba no kongo mugeni obere bali moyone bali bonde wono muroje bami ndo mwande byona yingo seti inje igorora renge seneti ngakolega chibaka gutuko lakini ende nabo basa 11 aya na matanga kane ngwate nditugolyale omugaba no yole mintolero akuomana nkieko roko mu mugeni akanya kwenda matanga kwa abantu pole kwani mbaho wacha pole nane bukuzaliwa danga lero na bali bakolera kote kero monto na bwate mbinu yae omugaka njeli nabo gesa 11 era batanga dianda agana Nairobi West sambe nyama inywe pia na njira na sambe ko chiabu hey ngibone ke bego takota ba pole esa banta pasta ekerogo na banta bago cho no nje kiane abantu bali bakoliyo bosene lakini tindi ko era nanya kolanga ko kaliyo bali igongo tema na tema bra bona bo getu butuko karongoli na nyuto monu buo mete goseni nyako ikera nyako rosikule tindi ko tebera kolanga nkinyale bakuboliye kerukia nkinyale bakuboliye kerukia bono gaba no imoka rero ke radio kogenda gotebanga seneta kubolia maswali esenge njako liye kerukia bogaba kwani kerukia bogaba ne kyanye gosene kya bandanya mi teli ya bandanya mira ekero to 27 nigo ika abantu banyamira mweka moche bototebi ngo isene ko bomoga umugaba nandenda takotebi omoga kamosi atige go nso kyobo monto moremu akere president era kalpo molikeire gendo oyema okwana boronge lakini ndali ya swali kemo korobani paka nane sana nga hospitali ya mama kwa sana hospitali ya mama kwa ngia kwa baero mwako Diba taina aliesa abana bakonyora oimo kodana penyo toto napatiwa Como abana monto malemu na ndo manyanga engineer oya ekalongo bobori biswali otagerra boronge atari kwanyegeriwo bona una igora ko chesene uma twa kwata sio mondo nara atenti bugose ga ile story sene bona ko chiko marutera biswali bisini ni ngaki maga ikeroweke nyali nyagara mago tigerete india sirete umuga no go sokota nkikyaro suboli na ya kwete 2019 ngoma da ya 2020 na ya tadi kisikia rengo 20 ngoma da ayo mwaka ntare 18 umuga kanga ye statement yere rende chisago chikwaleta umuga ko kuna ngasi kubeba hiyo bora rende go kya to kole seneti wa ko de ga go je seneti bigaije abogole tiebi oyo mito Joseph no manyete ekaro tu agwata covid bando mbaka iru beje go soma chisemina serikali ya siga tabantu koenda hoteli kokora chisemina tomenya kole to roma sakarali kire turikoro yo jiete ngo jiete training ekaro covid ye munando mwoge nga check ngarigire ringa eyene ngakiye serikali ya tete ngabantu mbali ko ende training njikorikere likibeza milioni 18 kiso giri ngana abantu bayire tu training kinga kikia covid imekutana isiyekire eyunga timbolia paka niulize bwana ase heshimiwa Amos yaribu nje tigakonya konde ngambwe kane umusene to mukoro kana diokom
unankoru Nairobi na jobi si yao Nyamira ngiko cha kuigoro hata raji kon korobana ni ga kori bis jobi si ane gere Nairobi na yuna rata minto ngoko ngekera Nairobi oicha otere no bisi ane Nyamira ndika ngo tere no bisi anya livo ngegwe chae lito ndika ngo cha kotaba pole samata hata ito kwa kana bune tinta geti asaigo omugavana tigamanya ekero gokio mugavana tigakore gaci yaye emoni lakini ekora acio konya koimuka goteba ngoko mugeni ngoriaro mugavana tigaganya chinga kijigo ika abananchi mutatupa anya moko nyiroli monteri anya moko promote makaraki inu moko amua asaigo tiganya livo aire esengora ekero tokumurangiriye senate oiraniria maswali gokora oyo mindoli yongi kipare juwa kwana ine para yo mugabana igo nore pie yaye gokoira na ino mwana mintonka pie otebyo mugabana ngese tware para ne ye county aicharosi eyabone togotigera ne ria national government tadie ne ye county government nerache atobegere ram tororenga mugabana ukorari egasi ejijinde butosabere serikali nabo jato tebia yande te gokora nabono ndwaje no mheshimiwa njuma zo bana kweneke Josephika ndwaje no mheshimiwa William Ruto tokamutenga gotogo test ora ito constituency bere tole birio kwana gozembe tukaiwana nerenga okutoba tumaye goira na nere toje west mogram lakini rero na ita borabu na aligere dijipara jiri twaje tokaronji bira gitambiracho igoto yeto mo president abe oyo bwekene otokolele gasi una tokoleki atatebe una batebinga mama mboga hasila mama wa pikipiki vivyo si mwabiro lile wende propaganda ikonere tigabe abe macho akolera bana injie gasi une korebeki uneta keire igoyo mindo nyangongo buno korina uchinote mogira teyo mogaba nanga nduwa shida nere lakini as long as inde seneta ye county ya Nyamira ebinto byosi yagokora baka tumurangiri otuoroki no emambi tigari amarieta enkobori 241 tiganya tangaza nyabeke ngaseti kere ward torena ngakia bantu balike hiyo ndio haki tunatafutia wananchi wa county ya Nyamira talikende yes neji ya sasa chisirire warudishi na bona nyato mosara buyakanire bobe ona mosukuma bakakoraki akajirai kwa sababu ni pesa ya wananchi abumba wana akoleta naro pekiara nindi go montari shilingi milioni 6 chikone to toa malio ya so pastor pole unajua sasa unajua ukiwa nyumbani sakene na